Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saabay kulu margantey da sifa jeerey jaryaŋ a tabbat Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Koyo kaŋ na beeney taka, a na gandey taka, koyo kaŋ na adamayze taka, a n'a bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te, mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante, kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbat diyawo ga, diyawo kaŋ ba diyawey kulu, diyawo kaŋ Irkoy na samba suuji takahari kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbat a windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda booriyandiyaŋ kala kayaŋ do. Iri ka iri sijir suubananta, sijira 114anta. Annabiyaŋ ma kaŋ ga ti Alyasa'a, a wane kissa boŋ no iri ga tun hunkuna. Annabiyaŋ ma kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na samba Ilyaasa nda Yusha'u yaŋ banda. Annabiyaŋ wo-ne mudda kaŋ furo nga nda Yusha'u game, mate kaŋ Ibn Jarir Tabari a ga a filla nga wane taariho ra, a ne, hakiika Yusha'u ibn Nun, a ga zeena annabiyaŋ wo-ne kaŋ ga ti maana Alyasa'a, hari kaŋ ga to jiiri 460. Annabiyaŋ wo-ne mo, a bare ka tun Bani Israyla annabiyaŋey ra. Annabiyaŋ mo no kaŋ nga nda Ilyas, wa kazalika nda annabiyaŋ ma kaŋ ti Shamwil, da annabiyaŋ ma kaŋ ti Dawud, i annabiyaŋ mataray no go ga kor ga care ga, danga hiiri alhaali no. Annabiyaŋ wo-ne ma koy, wo-ne ma ka, wo-ne ma koy, wo-ne ma ka, kala a ka ga tun maana annabiyaŋ wo-ne ga, kaŋ ga ti maana Alyasa'a. Alyasa'a Qur'aana ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'a filla. Irkoy ne, Isma'ila nda Alyasa'a nda Yunus nda Luta, borey wo kulu boro bakacente yaŋ no ga tun adamayzey ra. Nangu fo Irkoy ne, ma filla tira ra Isma'il nga nda Alyasa'a. Wa kazalika nda annabiyaŋ ma kaŋ ga ti Zalkifli, Irkoy ne borey wo kulu boro jeeri yaŋ no. Annabiyaŋ wo-ne wo kaŋ ga ti Alyasa'a, hakiika boro no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'a kaa taray Bani Israyla ra, a ga ce ga koy maana tawhiidi ga. Amma nga mo, a wane jando, a wane mudda mana ku gumo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'a talfo ta. Annabiyaŋ wo-ne, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'a kaa taray, Irkoy n'a te annabiyaŋ ma, lokaco kaŋ Ilyas, alayhi salatu wassalam, a na laabo naŋ, bi maana a na nduɲɲa naŋ. Annabiyaŋ wo-ne, a se no i ga ne Al-Asbat ibn Adi ibn Shutalam ibn Afrasim ibn Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim al-Khalil. Danga Yusuf, Bani Israyla ra Yusuf do haray kaŋ mo no wo-ne fatta, bi maana Yusuf haama no. I ne, a manti kala bi maana Ilyas waymayze no. Annabiyaŋ ma kaŋ ti Ilyas a waymayze no. A ga marga nda annabiyaŋ ma kaŋ ti Ilyas lokaco kaŋ i koy wongo din kaŋ ga ti maana kwaara kaŋ se i ga ne Ba'alabaka, kaŋ i koy wongo din kwaara din ŋwa. Alyasa go bi maana Ilyas bande, a go bi maana soojey ra. Wo-din banda, lokaco kaŋ Irkoy na Ilyas sambu, wo-din banda no Irkoy subhanahu wa ta'ala na boro wo-ne mo te annabiyaŋ ma kaŋ ga ti maana Alyasa. Alyasa a goro nda annabiyaŋ matara, kala a ka ga annabiyaŋ matara din timmandi, hari banda kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a n'a gaakasinay nda laabu kaŋ borey i ga kula nda addiini gumo-gumo manti kayna. Yaadin ga nga wo a mana du sanday a wane dirawo ra, a mana du sanday nga maana nga da'awa ra ceeyaŋo ra, mate kaŋ annabiyaŋ ma cindo bisa. Hakiika, boro ga di sanday iri-iri hala da ni ne ni ga ce koy Irkoy subhanahu wa ta'ala addiina ga. Amma nga wo a sanda mana sandi a ga gumo ga to annabiyaŋ may kaŋ yaŋ bisa. Kala lokaco kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a timmandi, nga din a wane mudda mana ku gumo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a na annabiyaŋ ma kaŋ ga ti maana Shamwil kaa taray. Annabiyaŋ ma wo kaŋ ga ti Shamwil, hakiika annabiyaŋ ma no kaŋ a lokaco ra no maamaaco din te hala manti moso, kaŋ a ga kayfandi Bani Israyiley fursu beeri kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'i no. Lokaco din Bani Israyiley kabiiley ba gumo. Bani Israyiley i du bi maana laabu boobo, i gonda bi maana sooje boobo. Annabiyaŋ wo-ne kaŋ ga ti maana Shamwil, i ga ne a se Ashmawil ibn Bali ibn Iklima ibn Yarkham ibn Alhu ibn Tahu ibn Suf ibn Iklimata ibn Mahis ibn Umus ibn Azraya. Naam, annabiyaŋ wo-ne, nga mo hala ga ka sohõ annabiyaŋ ma no kaŋ te bi maana Bani Israyiley ra. Annabiyaŋ ma wo, hakiika Bani Israyiley, i n'a doorandi hala halal manti moso, da koy da ye kaŋ Bani Israyiley i go ga te annabiyaŋ ma boŋ. Amma hari kaŋ kande sababo, i ne annabiyaŋ ma kaŋ ti Alyasa'a, nga nda annabiyaŋ ma wo kaŋ ga ti maana Shamwil, i gama lokaci kayna te, hala i ga du annabiyaŋ ma. Mata kaŋ Bani Israyla i baafunay lokaco din hala i ga du annabiyaŋ ma, i te bi maana fatar kayna hala i ga du annabiyaŋ ma, Ka ti lokaco kaŋ i annabiyaŋ may doorando ba gumo, i ga annabiyaŋ may wi. I ga annabiyaŋ may wi, i g'i doorandi. To, kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala, a na annabiyamataray fatara dumbu i ga kayna fo. Da ni na annabiyamataray kwaari duw'ey. Zama Bani Israiley laabey kulu da ngey bonkooney, kwaarey kulu da ngey maygarey da ngey jine funey, kulu i ga sambu boro folloŋ kaŋ ga i kulu dabari, kaŋ bora din annabiyamma no. Yaadin ga, waati kulu kaŋ i du i ra annabiyamma, nga no Bani Israiley kulu dabari, za annabi Musa waate, sambu za Yusuf yaŋ waate, kala a ma ka borey wo ga kulu, annabiyamma nga no ga bonkooney kulu dabari, nga no ga haya kulu dabari. Wane wo Bani Israiley go wane te, kala a to nangu kaŋ Bani Israiley i mo ga sandi gumo annabiyammey ga, i ga annabiyammey doorandi hala manti moso. Wo-din se Irkoy subhanahu wa ta'ala na kwaari daŋ kaŋ Bani Israiley i si ga du annabiyamma kala jine funa kooney din, ngey nda care no go ga care dabari. Jine funey mo, bonkooney mo, kaŋ gaabu nda afo, kaŋ te sooje nda afo, a ga cala doorandi hala manti moso, ga margandi i kulu dumi follonka no, i kulu Bani Israila yaŋ no. I ga care wi, i ga care kom, i go ga care doorandi. Hala a to nangu kaŋ taray borey, bonkooni jarey, Kanaanancey, wa kazaalika nda boro fooyaŋ kaŋ yaŋ gonda gaabi gumo, danga Rumancey, ngey mo ga tun i ma ka i ma Bani Israila laabu fooyaŋ kar, i m'i tuusu, i ma ta i ga hari kaŋ i ga ta i ga. Kala a to nangu kaŋ Bani Israila sohõ kay, i di kaŋ hay kulu no si ngey ka sanday wane ra kala day ngey ma ceeci annabiyamma. I di ga annabiyamma ŋwaaray Irkoy ga, kala Irkoy subhanahu wa ta'ala a na annabiyamma wane ka taray kaŋ ga ti maana Shamuwil. Shamuwil, hakiika, alfaga fooyaŋ ne, a manti kala maana wayboro fo no kaŋ te lokaci kuuku, a mana du hayyaŋ. Waybora, a na mudda kuuku te, hala a ga du hayyaŋ. Waybora, waati kulu a ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma nga no ize. Waybora wo mo, a go bi maana Lawi bandey ra no bi maana boro wane go. Waati kulu a ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma nga no ize aru, kaŋ ga kaadimay bi maana jingaray alfarmanta se kaŋ ga ti maana Baytul Mukaddasi. Waybora ga Irkoy ŋwaaray cin ga zaari ga, a go Irkoy ŋwaaray kuuko ra, kala Irkoy subhanahu wa ta'ala na arzakandi nda Shamuwil. Shamuwil, a wane gorkasina kaŋ i ga deedandi nda, kaŋ i ga sasabandi nda, nga ti maana Ismail. Danga boro kaŋ Irkoy jaabi ni se, adduwa kaŋ ni go ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy jaabi ni se. To, jaabiyaŋo din kaŋ Irkoy jaabi ni se din, ni ga maayi suubanante wane daŋ maa daŋ, danga Ismail Irkoy jaabi ay se no-ya. Irkoy ta ay se adduwa kaŋ ay go ga te. Nga ti maana Shamuwil wo-din. Sohõ kay, waybora na izo sambu, a kand'a jingara ra. A n'a no jingara ra alfaga beeri fo se kaŋ go jingara ra. A ne, ize neeya kaŋ ay kande, hakiika ay go ga ceeci ni ga ma izo biirima boryandi. Ay kande ni se kocciya mo, ay ga ba ma gaayi ni do. A ma baafunay ni do, wo-din banda ma cawandi addiini, ma cawandi mo tira. Kocciya a n'a no a se, nga mo n'a ta da kambe hinka, a na biirima boryandi. A go ga kocciya biiri no-din maana jingaray alfarmanta do kaŋ ga ti maana Baytul Mukaddasi, Jerusalem. A go ga kocciya gaayi jingara din ra, kala kocciya ka ga beeri, kaŋ kocciya beeri wo-din banda, Irkoy subhanahu wa ta'ala a na kocciya no annabiyammataray. Mate kaŋ annabiyammataray te nd'a, hakiika alfagey i na sanni boobo salaŋ a ra, i ne han fo a fatta da nga kwaara banda alhaali. A kubanda maana malayka Jibril, a mana bay hala malayka Jibril no. Malayka n'a ce, kala sorro hinzanta malayka wo ce, da a tu malayka se, malayka si saala kala a ma bisa. Da a koy jine malayka ma ye ka ce. Kala sorro hinzanta, hakiika Irkoy subhanahu wa ta'ala a na annabiyammatara toonandi boro din ga, sohõ kay a fatta, manti annabiyamma no, amma kaŋ a ye ka kwaara ra, a ka da annabiyammataray. To, annabiyamma wane kaŋ ga ti maana Shamuwil, a ka ga goro nda Bani Israiley jandi kuuku, hala a to nangu kaŋ Bani Israiley, i na ngey misey kulu deeji a ga. To, a lokaco ra no Bani Israiley, hakiika bonkooney kaŋ yaŋ go bi maana Bani Israiley laabey windantey, danga Sham yaŋ, kala a ma koy Rum yaŋ, Itali yaŋ no-ya, kala a ma koy laabey kaŋ yaŋ go i windantey, kaŋ yaŋ gonda gaabi. Lokaco din borey kaŋ yaŋ gonda gaabi, bonkooni gaabikooney din i go g'i doorandi. To, i zamano ra no i du bonkooni fo kaŋ se i ga ne Jaluta. Jaluta din, nga mo hala ka sohõ Rumancey laabey ra no bonkoono din te. A gonda gaabi hala manti moso, a gonda sooje boobo mo. Wo-din banda wangaari no kaŋ bumbo din nga boŋ da a kaaru nga boŋ wangu ra, a ga laabu tuusu, wo-din banda a mana bay ga hattayaŋ sambu wangu ra, a mana bay ga hatta. Waati kulu kaŋ a sallati laabu ga, kala a ma laabo tuusu. Laabu kulu kaŋ a ze ga ne kala nga ma laabo tuusu, a ga laabo din tuusu. Boro wane wo, a go ga Bani Israiley doorandi hala manti moso. A ga di i ra diinayze yaŋ, wa kazalika a g'i kom, lokaci ka lokaci mo, a ga ka Bani Israiley ra a ma te hari kaŋ a ga ba. Haya ba Bani Israiley ga, Bani Israiley i go ga humburu a ma si koy te ngey se Firawuna wane duma. Sohõ kay i ga koy i ga ye annabiyamma din do, annabiyamma ma daŋ ngey se jine funo, soojey jine funo, kaŋ ngey ga sambu a ma te ngey se bonkooni, kaŋ ga ngey kulu dabari, ngey ma ngey soojey kulu margu gaba day, a ma soojey kulu candi, candiyaŋ follonku, a ma soojey kulu hawzu, hawzuyaŋ follonku, ngey ma koy ka bi maana bora din wangu, kaŋ ga ti maana cafari jinde gaaba din. Naam. Lokaco kaŋ i koy diya ba gumo, sohõ kay, annabiyaŋ ma, Irkoy subhanahu wa ta'ala a wahayi annabiyaŋ ma ga, a ma toonandi i se, maana yaamaryaŋo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala kande. Irkoy ne Kur'aana ra, ni mana di borey din no kaŋ tun Bani Israyla ra sata din kaŋ ka bi maana annabiyaŋ ma din do. Annabi Musa banda, i ka ngey annabiyaŋ ma do. Lokaco kaŋ i ne ngey annabiyaŋ ma se, ma daŋ iri se jine funo, kaŋ iri ga koy ga tangam Irkoy subhanahu wa ta'ala fonda ra. Annabiyaŋ ma ne i se, araŋ si humburu i ma jine funa daŋ araŋ se, araŋ ma jaŋ ka tangamo te kaŋ araŋ go ga ceeci? I ne annabiyaŋ ma se, mate no iri ga te iri si tangamo te hari banda kaŋ i n'iri ka iri iyaaley ra, wa kazalika i n'iri ka mo iri izey ra? Iri ga koy tangam Irkoy fonda ra, hakiika i n'iri dorandi gumo, dorando ba gumo. Naam. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, lokaco kaŋ i na wongo farillandi i ga, hakiika i borey din baayaŋey manda me kaŋ ceeyaŋo din te, kaŋ yaŋ i ceeci i ma jine funa daŋ ngey se, hakiika i borey baayaŋ manda me, i na banda bare ga zuru, i mana tabbat me nango ra. A se no wongo wo baayaŋ ga borey kaŋ yaŋ ga a ceeci, waati kulu kaŋ wongo ka ni ga di kaŋ ngey no si tabbati. Boro kulu kaŋ ga kuuwa ga kaati ga jinde kaaji tunandi, ga ceeci i ma kande wongu wala fitina ma tun laabo ra, to baayaŋ ga da fitina tun, da day a mana te boro jina kaŋ i ga wi, ni ga ka gar kaŋ a ga te boro kaŋ ga zuru. Baayaŋ ga borey din ngey no ga zuru. A se no Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, a ne borey ma si zici, i ma si naata, i ma si ne waati kulu Irkoy ma kande wongu. Amma waati kaŋ wongo ka iri ma tabbati. Zama iri ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala aljanna, a si kala bi maana takubay biyey cire. Bi maana waati kaŋ i na bora boŋo ka wongu ra, a manti bi maana boro kaŋ mursu, innama bora du aljanna no. Sohõ kay, annabiyaŋ ma ne i se, hakiika, ay ga humburu araŋ ma si koy ga jaŋ ga tangam. I ne, ifo se iri si tangam Irkoy fonda ra, hari banda kaŋ i n'iri iyaaley ta iri ga, wo-din banda i n'iri windey ka iri ga, bi maana i n'iri ka iri windey ra. Lokaco kaŋ i na wongo sallati i ga, hakiika i borey baayaŋ manda me zuru kala day boro kayna yaŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, hakiika nga no ga bay borey kaŋ yaŋ na ngey boŋ toŋe. I annabiyaŋ ma ne i se, Irkoy subhanahu wa ta'ala sohõ kay a na wongo farillandi araŋ ga, wongo ne a ka. Wo-din banda, Irkoy na boro fo suuban araŋ se kaŋ ga ti maana Taluta, Irkoy n'a te araŋ se jine funa, nga no ga araŋ kulu dabari. Taluta, hakiika Irkoy n'a no koytaray, wo-din banda nga no ga araŋ dabari. I ne annabiyaŋ ma se, mate no ni ga te ga ne Taluta ma iri jine funandi? Boro kaŋ a sinda bi maana alman, wo-din banda boro kaŋ a sinda bi maana arzaka, manti boro suubanante no. Taluta din, i ne boro no kaŋ a sinda gaabi, a sinda sanaa bambata kaŋ a ga te Bani Israyla ra. Boro no kaŋ a goyo kaŋ a ga te bi maana a ga garaasay no, bi maana garaasa no kaŋ kuuru no a ga musay, wa kazalika kuuru no a ga te nd'a bi maana bankaaray yaŋ nda hari kaŋ ga hima nda wo-din yaŋ. A sinda gaabi gumo, manti arzakante beeri no. Amma mo boro suubanante no, boro hanno no, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'a suuban, a n'a te Bani Israyla se jine funo. Naam. Annabiyaŋ ma ne i se, hakiika Irkoy no n'a suuban araŋ boŋ. Wo-din banda, hayey wo kaŋ araŋ go ga jance nd'a, Irkoy n'a no hay fooyaŋ kaŋ yaŋ araŋ si a bay nd'a. I jina day Irkoy subhanahu wa ta'ala tonton a se bi maana feeriyaŋ. Irkoy na daariji te a se bi maana beeray ra, Irkoy n'a te boro kaŋ gonda bayray hala manti moso. Wo-din banda, Irkoy na gaahamo wargandi. Mate kaŋ araŋ ga a bay da bi maana faabiri, wa kazalika mate kaŋ araŋ ga a bay da dogonyaŋ, Irkoy subhanahu wa ta'ala tonton a se gaahamo ga. Wo-din banda ay ga ci araŋ se hay fo, Irkoy no ga nga koytara no boro kaŋ se a ba. Irkoy koytara, a ga a no boro kaŋ se a ba, mate kaŋ annabi matara nangu kaŋ a ba no a ga a daŋ. Irkoy suuji yulwante koy no, wo-din banda beeri yulwante koy no. I annabiyaŋ ma ne i se, hakiika, a gonda bi maana aaya kaŋ Irkoy ga zumandi araŋ se a wane koytara ciine ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga zumandi araŋ se adaka kaŋ ga fun beena ra, kaŋ adaka din ra araŋ ga du dajjayaŋ hari. Dajjayaŋ haro din, Irkoy do no a fun araŋ se. Cindiyaŋ hari no kaŋ cindi ka tun maana annabi Musa windo borey, da annabi Haruna windo borey, jinay yaŋ kaŋ yaŋ cindi, kaŋ i goy day, to, jinay din no i ga zumbu araŋ se adaka ra ga fun beene. Wo-ne a ga te araŋ se mo yeynandiyaŋ hari, araŋ ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala do no boro koytara fun. Wo-din banda Irkoy do no a wongo sanno kulu manda me marganta fun. Adakey wo mo, malaykey no g'i zumandi ka fun beena ra. Wo-ne wo, a manti kala araŋ se aaya, da day araŋ te araŋ ga cimandi nda Irkoy subhanahu wa ta'ala. Sohõ kay, guuni-guuni kuuku banda day, i yadda nda a wane annabi, bi maana i yadda nda a wane jine funtara. Nga no ga ngey dabari, wa kazalika i yadda a ma te ngey se bi maana jine funo. Amma i go ga a gana sikka-sikka boŋ. Borey go ga a gana, amma i mana yadda nda diyawtara, bi maana i mana yadda nda bi maana mayra. Annabiyaŋ ma, hala a g'i sallama, a na Taluta din ka waani, a shaawara nda a gunda ka sinay nd'a. A ne a se, waati kulu kaŋ araŋ to bi maana bangu beero din do, araŋ to bi maana gooru beero din do, kaŋ go Urdun, to, da araŋ to Urdun gooro din do, ni ma ci i se kaŋ Irkoy subhanahu wa taala, a n'iri jarraba nda hari kaŋ go iri jine. Haro din, boro kulu ma si haŋ haro ga. Boro kulu kaŋ na haro din haŋ, kala ni gunda, to, hakiika, ni si hin ka iri gar wongo ra ka koy iri wongo do. Amma boro kulu kaŋ mana haŋ haro ga, kala day a ka day no nga kamba ga goniyaŋ folloŋ. Goniyaŋ folloŋ day no bora te, to, bora taali si no, bora ga hin ga iri gana. Nga no Irkoy subhanahu wa taala ne Kuraana ra. Lokaco kaŋ Taluta fatta nda nga soojey, i go ga koy kala i ka to maana bango din do, i ka to maana gooro din do, kaŋ ga ti maana Urdun gooru beero do, kaŋ Bani Israyla i ga hatta koy gooro din do ga hari guru. Annabiyaŋ ma ne i se, hakiika, Irkoy n'iri jarraba nda hari. Boro kaŋ na haro din haŋ gunde me fo, hakiika bora si iri gana. Amma boro kulu kaŋ mana haro din haŋ, kala day tabayaŋ folloŋ ni n'a te bi maana kambe gaabu fo, kambe zooru folloŋ, hakiika bora ga marga nda iri. Irkoy subhanahu wa taala ne, hakiika borey, ba ngey na haro din haŋ kala day jama kayna. Borey wo, i na ngey boŋ tonye, wa kazalika borey wo humburkumay, haro din haŋyaŋo a te sabab kaŋ na humburkumay sanda daŋ i ga. I di ka humburu lokaco kaŋ i na haro haŋ, kala a to nangu kaŋ i sintin ka zalba, i sintin ka fun ngey meyey cine. Lokaco kaŋ i na gooro daarandi ga ban, boro kulu kaŋ na haro din haŋ, humburkumay sanda fo di ka furo i ra, ga di ga furo i ra. Lokaco din no lakkaley koy ga ka, may no iri ga ba ga koy ga wangu wo? Way, Jaluta kaŋ iri ga ba ga koy ga wangu wo, boro kaŋ a mana bay ka wangu, bi maana a mana bay ka hatta wangu ra. Wa kazalika i mana bay ga yagalma wangu ra, ngey si hina. I go ga fatta ga gooro jabo boŋ binde, kala i na Taluta nda nga soojey fonnay. Boro gu wala alhaali. Mate kaŋ Bani Israyla ga ba, hala i adado koy to hala boro 70,000. Bani Israyla kaba ga koy to hala boro 70,000, sooje 70,000. Ga koy sooje 70,000 ga. Mate kaŋ alfaga fooyaŋ ga ci nda taarih alfaga fooyaŋ. Amma ngey da ngey baayaŋo manda me, Taluta soojey ba day hala i g'i labu. Labu caray kaŋ koy to labu caray 10. Sohõ kay borey wo kaŋ i di Taluta soojey i humburu, humburkumay sanda kaŋ furo i ga, i ne hakiika ngey si tabbat wango ra. Wango ne ngey ga ye. Irkoy subhanahu wa taala jarraba kaŋ a te i se, jarraba din n'i di. I kulu no zuru, kala a cindi sooje 4000 hinne, kaŋ yaŋ kay ga tabbati, i ze kaŋ wallahi ngey si dira, kala day ngey ma di wango wo banda. Sohõ kay Talut, lokaco kaŋ a di borey din kulu zuru, i na me daŋ care ra, nga nda muminey kaŋ yaŋ cindi, i soobay ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray. Irkoy ma ngey no zaamayaŋ, wa kazalika Irkoy ma ngey no suuru, Irkoy subhanahu wa taala ma ngey tabbatandi, Irkoy ma ngey te boro yaŋ kaŋ marga nda suurante yaŋ. Lokaco kaŋ i bangay bi maana Jaluta ga, Taluta soojey kaŋ ga ti cimandikoy ngey ne ne haray. I bangay bi maana Jaluta kaŋ ga ti cafaro, nga mo da nga soojey go ya haray. Sohõ kay, Taluta kaŋ ga ti cimandikoy jine funa bonkoono, a na seele daŋ muminey ra. A ne nga si ba kala boro kulu kaŋ a hin ga Jaluta wi, nga gonda ize way hinka, nga no suuban, a ma suuban i ra wo kaŋ a ga ba. Bora ma suuban nga ize way ra wo kaŋ a ga ba, wo-din banda, nga hiijandi a se, ka marga nda hiija, nga ye ga no nga laabo farso koyne, nga koytara farso, nga farsi nga ma no jara. A ne boro kulu kaŋ hin ga Jaluta wi, soojey jine funa kaŋ go ya haray, cafarey do haray jine funa, bonkooni beero din, boro kulu kaŋ na wi, nga na za jinde wane te bora se. A ka ga saba nda lokaco din, Annabi Dawuda alayhi salatu wassalam, a go zanka kayna soojey ra, hala a zankatara se bumbo i si ba diya ga boori. A ga marga nda soojey, amma a mana du diyawtaray lokaco din, a mana te annabi, amma zama a gonda zankataray hala manti moso. Annabi yamma kaŋ ti Dawud, lokaco kaŋ Taluta na sanni wane ci soojey se, a na za jinde sambu kaŋ nga wo kay nga ga Jaluta wi. Annabi yamma wo, a si waani zaama yanje, wa kazalika a si waani takuba yanje, a si waani hangaw, a si waani yaaji. A si waani wongu kulu kala day ifo, kala finga-finga kaŋ zankey ga te. Finga-finga din, nga hinne no a ga waani, wo-din banda dabari fo kulu si a se finga-finga din banda kaŋ a ga te ga maana ga sooje beero wi. Amma mo a na za jinda sambu. Saadin da i ne tondi kakaasiya ize fo, afo, ihinka, ihinza, i kulu salam a ga. Afo kulu no a ma nga sambu, afo kulu no a ma nga sambu, nga no ga ti maana sababo kaŋ nga no ga ti bora kaŋ ga Jaluta wi a se. A na tondi kakaasiya izey wo sambu, tondi ize hinza wo i ga a se maana ziiba ra. I ka ga kay wongo batama ra, soojey go ne haray, soojey go ne haray, ne haray soojey ne, ne haray soojey ne. Waato wongey binde, i g'i te no, bi maana wo kaŋ laarabey ga ne a se mubaaraza, gandu nda gandu. Ya haray borey ra, wangaaro kaŋ beeri nda wangaarey kulu ma fatta, a ma ceeci ne haray wangaaro kaŋ beeri wangaarey kulu, nga mo ma fatta nga se. Hari kaŋ Irkoy ga te, cafarey kulu jine funa, kaŋ ga ti maana Jaaluta, kaŋ ga soojey kulu dabari, nga no kaati ga kuuwa ga borro, ga fatta, a na nga boŋ zamu, a na nga boŋ zamu. A ne nga si ba kala ya haray wangaarey ra, wangaaro kaŋ beeri nda wangaarey kulu ma fatta. Nga nda a ma jin ga te maana ziiri jina, da day bora na nga yagaram, nga wo yadda, da day i du Bani Israyla dumo ra boro folloŋ kaŋ na nga yagaram, nga yadda, wo-din banda bora kulu ma seeda kaŋ nga ceeri, nga wongo ceeri. Kaŋ a ga naahi daŋ nga boŋ, wa kazaalika a ga nga boŋ daahirandi, gaabi go, kotto go, wa kazaalika nda yaarutaray nda wangaaritaray go, kaŋ a mana bay ga maana hattayaŋ sambu wongu ra. A mana bay ga laabu ku wongu ra. Waati kulu, boro kulu kaŋ nga nda kubay nda care kala day a ma te bora ga. Lokaco kaŋ a na sanno ci, kala Dawuda fatta a se. Korfa go kamba ra kaŋ ra a ga nga finga-finga te, da tondiize hinza din go kambe fa ra ne haray. A ne nga no fatta a se. A ne a se, mate no te? I jaŋ boro kulu kaŋ i ga tutay kala day nin. Nin wo zanka kayna no, hakiika ay takuba beeri nangu kaŋ ay ga a dake ni cine mo. Ye albeerey ma ka. Ma koy albeeri kaŋ beeri nda nin ma ka. A ne a se kaŋ mo albeeri kulu si fatta, ay day no ga fatta. A ne a se, to, lalle ni na buuyaŋ day ni mo se. Dawuda ne a se ngey ma furo bato ra. Saadin da a ma nga takuba sambu, a ma fimbi ne haray, Dawuda ma mulay. A ma fimbi ne haray, Dawuda ma mulay. A go yaadin, a go yaadin, kala Dawuda, alayhi salatu wassalam, a na nga tondiize kakaasi hinza kulu daŋ finga-finga ra, feeniyaŋ folloŋ, bi maana a na Jaaluta hay nd'a, tondiize hinza wo kulu saba ga furo meyo ra. Afa fatta kala bi maana hangey ra, afa koy kala boŋ londo ra, afa mo i n'a kuma ka a se gunda ra. Wo-din te sabab kaŋ na Jaaluta wi saadin da buuyaŋ fundi funyaŋ ga ba day. Jaaluta bu, a bu. Kaŋ Jaaluta bu binde, bora kulu, za ne haray soojey, za ne haray soojey, i kulu saba ga ngey jinay gisi ga ba day, wongo ceeri, a ceeri. I kulu yadda nda, bi maana wongo buuyaŋ, kaŋ boro kulu mana lamba afo ga, Dawuda alayhi salatu wassalam, a na wongo ŋwa, a na wongo ŋwa. Zanka kayna, saadin da soojey kulu ye ganda, ye a se ganda. Sohõ kay alkawlo kaŋ Taluta samba a se, alkawlo mo Taluta a na toonandi. I ye ga ka fu, a na no bi maana laabo farso, wa kazaalika a na nga ize way fo hiijandi a se. Ya wo no, annabi ma kaŋ ga ti maana Dawuda alayhi salatu wassalam, a te ga kaaru koytara boŋ. Mate kaŋ a te ga Bani Israyla may no-ya, mate kaŋ a te ga maana ga Rumancey may no-ya, mate kaŋ a te ga maana Kanaanancey may no-ya. Laabu kulu kaŋ go a bi maana wane fonda din boŋ, a na laabey din kulu may nda gaabi nda hin beeri kaŋ Irkoy subhanahu wa taala no. Sohõ kay, hakiika iri di Dawuda alayhi salatu wassalam, a na koytara sambu. Kala day borey m'iri kubay, iri ga di Dawuda mo koytara ra, maamaaci hari yaŋ kaŋ yaŋ ga te, kala a ma koy to Sulayman koytara ga, kaŋ ga ti maana Dawuda ize aro, kaŋ na Dawuda tubu maana koytaray do haray. Amma iri ga ne borey m'iri kubay, iri hino 115 ra, insha Allahu, iri sijira ra, kaŋ ga ti taarifey wane dunka. Nangu kaŋ iri du day Irkoy subhanahu wa taala, a ma daŋ mizana hasanati ra, a ma no ikhlas, nangu kaŋ iri hatta Irkoy ma yaafa iri se. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Saabay kulu margantey da sifa jeerey jaryaŋ a tabbat Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Koyo kaŋ na beeney taka, a na gandey taka, koyo kaŋ na adamayze taka, a n'a bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te, mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante, kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbat diyawo ga, diyawo kaŋ ba diyawey kulu, diyawo kaŋ Irkoy na samba suuji takaharey kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbat a windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda booriyandiyaŋ kala kayaŋ do. Iri ka iri sijir suubananta, sijira 114. Annabiyaŋ ma kaŋ ga ti Alyasa'a, a wane kissa boŋ no iri ga tun hunkuna. Annabiyaŋ ma kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na samba Ilyaasa nda Yusha'u yaŋ banda. Annabiyaŋ wo-ne mudda kaŋ furo nga nda Yusha'u game, mate kaŋ Ibn Jarir Tabari a ga a filla nga wane taariho ra, a ne, hakiika Yusha'u ibn Nun, a ga zeena annabiyaŋ wo-ne kaŋ ga ti maana Alyasa'a, hari kaŋ ga to jiiri 460. Annabiyaŋ wo-ne mo, a bare ka tun Bani Israyla annabiyaŋ may ra. Annabiyaŋ mo no kaŋ nga nda Ilyas, wa kazalika nda annabiyaŋ ma kaŋ ti Shamwil, da annabiyaŋ ma kaŋ ti Dawud, i annabiyaŋ mataray no go ga koy ga care ga danga hiiri alhaali no. Annabiyaŋ mo wane ma koy, wane ma ka, wane ma koy, wane ma ka. Kala a ka ga to maana annabiyaŋ wane ga, kaŋ ga ti maana Alyasa'a. Alyasa'a Qur'aana ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala na filla. Irkoy ne, Isma'ila nda Alyasa'a nda Yunus nda Luta, borey wo kulu boro bakacente yaŋ no ga tun adamayzey ra. Nangu fo Irkoy ne, ma filla tira ra Isma'il nga nda Alyasa'a. Wa kazalika nda annabiyaŋ ma kaŋ ga ti Zalkifli, Irkoy ne borey wo kulu boro jeeri yaŋ no. Annabiyaŋ mo ne wo kaŋ ga ti Alyasa'a, hakiika boro no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na kaa taray Bani Isra'ila ra, a ga ce ga koy maana tawhiidi ga. Amma nga mo, a wane jando, a wane mudda mana ku gumo, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na a talfo ta. Annabiyaŋ mo ne, Irkoy subhanahu wa ta'ala na kaa taray, Irkoy na a te annabiyaŋ ma, lokaco kaŋ Ilyas, alayhi salatu wassalam, a na laabo naŋ, bi maana a na nduɲɲa naŋ. Annabiyaŋ mo ne, a se no i ga ne Al-Asbat ibn Adi ibn Shutalam ibn Afrasim ibn Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim al-Khalil. Danga Yusuf, Bani Isra'ila ra Yusuf do haray kaŋ mo no wo-ne fatta, bi maana Yusuf haama no. I ne, a manti kala bi maana Ilyas waymayze no. Annabiyaŋ ma kaŋ ti Ilyas a waymayze no. A ga marga nda annabiyaŋ ma kaŋ ti Ilyas lokaco kaŋ i koy wongo din kaŋ ga ti maana kwaara kaŋ se i ga ne Ba'alabaka, kaŋ i koy ga wongo din kwaara din ŋwa. Alyasa go bi maana Ilyas bande, a go bi maana soojey ra. Wo-din banda, lokaco kaŋ Irkoy na Ilyas sambu, wo-din banda no Irkoy subhanahu wa ta'ala na boro wo-ne mo te annabiyaŋ ma kaŋ ga ti maana Alyasa. Alyasa a goro nda annabiyaŋ matara, kala a ka ga annabiyaŋ matara din timmandi, hari banda kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a na gaakasinay nda laabu kaŋ borey i ga kula nda addiini gumo-gumo manti kayna. Yaadin ga nga wo a mana du sanday a wane dirawo ra, a mana du sanday nga maana nga da'awa ra ceeyaŋo ra, mate kaŋ annabiyaŋ ma cindo bisa. Hakiika, boro ga di sanday iri-iri hala day ni ne ni ga ce koy Irkoy subhanahu wa ta'ala addiina ga. Amma nga wo a sanda mana sandi a ga gumo ga to annabiyaŋ may kaŋ yaŋ bisa.